kita beternak lovebird. Karena dari kemarin banyak permintaan, gimana sih Bang cara beternak lovebird. Nah, untuk kali ini mungkin waktunya pas ya. Saya akan mencoba ngasih tahu ya, kita berbagi ilmu gimana sih cara beternak lovebird itu. Oke, baik, kita mulai. Namun sebelum itu jangan lupa kalian like, komen, dan subscribe video ini ya, karena subscribe itu gratis, nggak bayar. Oke. Dan sebetulnya ternak lovebird itu tidak susah sih, gampang-gampang. Susah sebetulnya, cuman nggak susah, banyak gampangnya begitu. Kita bahas satu persatu. Bahan yang perlu kita siapkan yang pertama adalah kandang ya, kandang. Oke, sebetulnya kandang itu kita memakai kandang yang kita beli di pasaran yang berukuran 60 x 30 cm. Itu untuk satu pasang lovebird sebetulnya udah cukup. Cuman pada kali ini saya mencoba dengan ukuran yang lebih besar, karena di sisi lain untuk ternak ini juga untuk harian biasa saya pakai untuk mengumbar begitu. Kemudian ini ya, sudah terlihat kan kandangnya. Kemudian untuk yang kedua yang perlu kita siapkan adalah glodok ya. Glodok di situ ya, glodok. Fungsi daripada glodok itu sendiri adalah sebagai tempat rumah lovebird ya. Di samping itu glodok itu sendiri juga digunakan untuk tempat bertelur si burung lovebird begitu. Sudah terlihat. Kemudian untuk pemasangan, penempatan glodok juga sebetulnya harus kita perhatikan. Jangan asal kita taruh begitu ya. Untuk saat ini dengan kondisi pintu di sebelah sini, maka saya mencoba memasang glodoknya menghadap ke sebelah sana ya, sebelah sana. Karena apa? Karena pintu ini ada sebuah pintu yang dimana pintu ini digunakan untuk sebagai kontrol. Nah, usahakan pintu kontrol dengan pintu utama itu harus dekat biar kita enak sebagai media pengontrol begitu ya. Gimana? Oke, dilanjut. Kemudian bahan yang kedua, apa yang kita perlukan adalah tempat makan dan minum. Tempat makan dan minum ya, sudah terlihat. Kita boleh sih pakai apa aja, yang penting bisa dipakai aja, bisa digunakan untuk tempat makan dan minum begini ya. Makan dan minum. Saya juga ada lagi ini ya. Kenapa saya kasih ini? Kenapa saya kasih tempat minum lagi? Nah, ini sebagai cadangan begitu ya. Kemudian bahan yang selanjutnya yang kita butuhkan adalah batu bata ya. Sebetulnya batu bata ini memiliki banyak manfaat, terutama untuk si burung lovebird. Salah satunya, fungsi daripada batu bata ini adalah sebagai pengganti asinan. Karena di luar sana jika kita membeli asinan itu kan harganya relatif mahal. Nah, begitu. Kemudian fungsi daripada batu bata ini lagi adalah untuk memperlancar pencernaan si burung lovebird. Selain itu, fungsi juga dari batu bata ini untuk menghindari paruh gajah. Ada lagi fungsinya daripada batu bata ini adalah untuk mempertajam warna bulu lovebird, dan sebetulnya masih banyak lagi manfaat yang lain. Mungkin nanti kita bahas lagi ya di video yang berikutnya. Oke. Itu tadi manfaat dari batu bata.
Kemudian bahan yang selanjutnya adalah ini ya. Ini adalah di tempat saya ini disebut unjal. Nah, dari fungsi daripada unjal ini nanti adalah untuk si labat membuat susuh gitu ya, buat dia bertelur. Nah, ini si unjal ini kita sebetulnya tidak perlu membeli ya, kita bisa mencari, kita bisa membuatnya di rumah dengan memakai serut-serutan kayu atau dari dari bekas besek begitu. Namun jika kalian ingin membeli, itu juga di toko-toko pakan burung terdekat itu banyak ya. Untuk penempatannya terserah, karena ini nanti si unjal itu disusun sendiri oleh burung lobetnya begitu ya. Nah, itu tadi ya persiapan yang perlu kita kita matangkan dulu. Jika semuanya sudah siap, mulai dari kurungan, kandang, kemudian glodok, kemudian tempat makan, dilanjut batu bata jangan lupa, terus unjal begitu. Kemudian sekarang kita memasuki yang terakhir adalah pemilihan si burung lobet. Pastikan kita memilih burung lobet yang sudah siap. Sudah siap, kemudian kita juga harus bisa membedakan mana si burung lobet yang betina dan si burung lobet yang jantan. Ya, pada kesempatan ini saya juga akan mencoba ya sedikit berbagi tips juga bagaimana sih caranya membedakan burung jantan sama burung betina. Oke. Ya, sebetulnya ini ya hal yang terakhir yang perlu kita siapkan adalah pemilihan lobet. Kemudian untuk membedakan si burung lobet betina atau jantan itu adalah salah satunya dengan ya meraba tulang sapit di sebelah sini ya. Jika si tulang sapit itu dia renggang, berarti lobet ini adalah betina. Oke. Kemudian ya kita masukkan ke tempat sini ya. Oke. Kemudian kita cari yang jantan. Berikut untuk menentukan si jantan, yaitu sebetulnya sama dengan yang betina, yaitu dengan kita melihat tulang sapitnya di sini. Dan perbedaannya jika dia adalah labet jantan, itu tulang sapitnya dia lebih sempit begitu. Ya, oke. Untuk saat ini saya akan mencoba untuk 2 ekor saja, 1 pasang aja. Nah, kita lihat itu si labet juga karena dia sudah siap, dia langsung mencari unjal. Begitu ya. Ya terlihat. Itu nanti unjal itu sendiri langsung dia tata begitu ya, dia susun di
di glodok yang sudah disiapkan ya, terlihat kan ya, dilihat gitu. Nah itu kita memang sudah menyiapkan ya, kita sudah siapkan karena dia adalah sepasang. Untuk kemudian nanti bagi teman-teman yang ingin bertanya, bisa sih nanti di komen di bawah ya, silahkan bertanya apa saja, insya Allah nanti saya bantu untuk menjawabnya. Nah begitu, bisa terlihat kan. Nah oke, demikian ya untuk prosesi kita, bagaimana sih cara beternak lovebird. Dan sebetulnya nggak susah ya, mungkin hal yang perlu kita butuhkan adalah kesabaran, telaten, dan yang perlu juga kita harus tetap sayang sama mereka, sayang sama si lovebird kesayangan kita gitu. Oke, terima kasih telah menonton video ini, semoga bermanfaat. Dan hal ini juga saya praktekkan di rumah saya sendiri, jadi ini bukan kaleng-kaleng begitu ya, ini saya praktekkan sendiri, ini murni, ini real. Jadi silahkan bagi teman-teman yang suka dengan video ini, jangan lupa tinggalkan komen, tinggalkan like, tinggalkan subscribe pada video ini. Terima kasih. Selamat siang dan sehat selalu. Terima kasih.